Mu video ya lero tikupasirani pulogalamu ya Kulinji imene imachitika pa wailesi. Apa amakambirana makamaka pa nkhani yokhuzana ndi kumangana kwa anthu osiyanasiyana, makamaka awa akhale amene akumangidwa kwambiri mu nthawi ino, amene ndi anthu amene anatengera lamulo m'manja mwawo, anthu amene anaona ngati kuti ndalama za Amalawi ndizo zoseweresa. Eya, tikulankhula za ena mwa akuluakulu a MCP amene anapanga zinthu zolakwika. Video iyi mukamayionera, muyionere mwachidwi kwambiri, muyimvesese, chifukwa chakuti mumkatikati mwa videoyi alankhula mfundo zofunikira zimene ndikukhulupirira kuti Amalawi tinali tisanazimvesese. Dzina langa ndine Sammavita ndipo iyi ndi Sammavita YouTube channel. Tiyeni tikhale limodzi. Kodi osauka kulirabe nanga osolola leresiya odija. Yeah, yafikanso nthawi ija imene timakupatsani pologalamu yokambirana nkhani zikuluzikulu zokhudza dziko lino pano pa Times Radio. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Lero Kulinji, nkhani ilipo pano ndiyokhudza ndithu kumangidwa kwa akuluakulu a boma lakale pansi pa ulamuliro wa Lazarus Chakwera, kuti boma la Malawi Congress, amene wandithu ambiri wanakhalapo nduna boma limene lija. Nde pakati pa apolisi akhala akuwanjata amenewa pa nkhani zosiyanasiyana, nde pamakhala mafunso onena kuti kodi zimenezi zalowa ndale kapena nkhani izi ndithu pali merit, kapena kuti ndizogwirika zofunika kuti malamulo agwire ntchito. Mstudio muno ndikhale ndi Wanda Msisya, amene ndithu amatithandiza kusanthula nkhani zimenezi komanso nthawi zina kutithandizira kukonza program imeneyi. Wanda, tikulandireni ku programu ya Kulinji. Ndathokoza, Elvis. Oneka kuti pakumveka zinthu. Pakumveka zing'wenyeng'wenye, atikonzere kaye pamenepa. Komanso ndithu tikhale ndi alendo angapo mpulogalamu yathu ya lero. Tikuyembekezeka kukhala ndi a Shadrek Namalomba, amenewa ndithu ndi olankhulira boma. Tikhalenso ndi a Jessica Kabwira, amene amalankhulira chipani cha Malawi Congress, komanso amene akulankhulira apolisi mdziko muno pakali pano, amenewa ndithu ndi a Lyle Chimtembo. Ndiye tiyambe ndi Wandayo posachedwapa akangogwiragwira line yake kuti ayi timveka clear, samakhale ngati kuti akubisalabisala, abwere poyera. Tibwerenso posachedwapa. Longwe kulinji, kuMzuzu mwanyetso kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Mwani akoti akuti bwanji? Kodi osauka kulirabe nanga osolola leresiya odija chirukuko chiyenda panji nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumboro pakati kulinji, mwera nanga kwanuko kulinji. Yeah, Wanda, ndiye nkhani tu imene ili m'bwalo ndi imene tikukambirana zakumangidwa kwa atsogoleri akale achipani cha Malawi Congress amene anakhalaponso nduna m'bomamo. Kuoneka kuti pakhala ngati kuti ndi chi list ndithu cha anthu mwina chimene chakonzedwa, nungochita speculate kuti tikhale tikuwakokola amenewa. Choyamba, nkhani iweyo imene inayamba kuchitika, malingaliro awo anagona pota? Ndinene kuti I think aliyense amakhala ndi chidwi kufuna kudziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani, chifukwa chokuti malingana ndi mmene zinthu zimayenera kukhalira, ndikuti timayembekezera kuti munthu amene waphwanya lamulo, ndikuti lamulolo ndi limene limamanga, timatene polankhula. Koma poti lamulolo libe manja, ndi tidakhazikitsa mabungwe amene amalimbikitsa malamulowo, kuphatikizapo apolisi amene amabwera kuzakutengani nkukuwuzani kuti inuyo mwaphwanya lamulo lakuti lakuti, pophwanya lamulo limene lolo mwapalamula mlandu wakuti wakuti, ndikukutengani. Ndeno pakatipa taonapo ndithu anthu amene anali akuluakulu mboma lapitalo akutengedwa ndi apolisi, zimene I think anthu akhala okambirana kuti kodi zikukhala bwanji. Mwachitsanzo, Vitumbiko Mumba, Jesse Kabwira, Colleen Zamba, Richard Chimwendo Banda, Moses Kunkuyu, Ezekiel Ching'oma, Sosten Gwengwe komanso a Sam Kawale. Ndena ndoti adapasidwa mabelo a polisi, ena adakalibe mu chitolokosi cha polisi pamene akufuna kuyimbidwa milandu yosiyanasiyana. Ndiye pakuveka kafungu ka ndale pamenepo. Anthu amatha kuona zinthu mosiyanasiyana. Alipo anthu ena amene akuona ngati kuti a izi mwina ndi zifukwa za ndale, mwina nawonso ali ndi zifukwa zake zimene akhoza kunena zimenezo. Komanso pali anthu ena amene akufuna kunena kuti iyayi, lamulo tizililemekeza, rule of law. So lamulo, tikati lamulo tizilemekeza, ndikuti tikunena kuti palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Ngati aliyense pali umboni ogwirika kuti adaphwanya lamulo, amayenera kuti akayankhe. So mbali ina ndi imeneyo. Anthu ena amazaona kuti, ah, chifukwa chani mukungomanga anthu amene mwina ndi ambuyomo? Kodi ena amene andi mbuyomonso mwina munali anthu enanso ankayankha milandu ina? Kodi zimenezo zikukhala bwanji? Tiziona wina aliyense akukhala pansi pa lamulo, kapena ena amene ali mbali ya mphamvu amakhala ndi kukondedwa kwina kwache? So pamenepopo pamene mwina pamazabwera anzathu apolisi amene amayenera kuti azioneka, chifukwa timanena kuti apolisi amagwira ntchito yawo poyima paokha. Safunika kuti wina akaziauza, ngati momwe tichitira mwina tikakhala kuti tili ndi galu kunyumba kuja, kuti tikufuna kuti alume munthu kuti khwiya, sitifuna tizikhwirisira apolisi. Apolisi amayenera kuti azikhala kuti iwo afufuza, chifukwa ndi amene ali ndi mphamvu ndi lamulo lofufuza, nkuona kuti apapa lamulo linaphwanyika. A Elvis, a ndevu zamwayi, tabwerani kuno muzayankhe izizi. So kwa ine ndikhoza kuyamba choncho nkhaniyo. Zina zonse zimene zikambidwe imene momwe zikuyenera kuti zikhala based on facts. Amene akunena kuti iyayi, tikuona ngati izizi zikuchitika chifukwa cha zifukwa za ndale, ayenera anene zifukwa zawo, kuti zifukwa zimene akuganizira kuti izizi ndi za ndale ndi zifukwa zanji zogwirika. Amene akunena kuti iyayiso izizi ndi zongo anthu amene anangophwanya malamulo, nawo sakuyeneranso kuti abwere ndi mfundo zaonesa kuti, ah, kuti anthu amene anapanga izi, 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 lamulo lili ndi diso kuti limaona kuti uyu ngwandale, kaya uyu ndi mtolankhani, kaya uyu ndakodi. Mesa lamulo limangogwira munthu amene waliphwanyalo, kaya ndiwe ndani, kaya patenga nthawi yayitali bwanji, koma ngati udaphwanya lamulo pena pake, lizakupeza ndithu. So mwina nkhani zimene zozo zimene timafuna zikambirana ngati dziko mwasoba. Chabwino, tipite kwa alendo athu mpulogalamu ino. Tinawo ndithu kamulu kochuluka. Tili ndi a Jessica Bwira, Shadrack Namalomba komanso Alayo Chintembo. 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 Yes. Alendo athu, tikulandireni mpulogalamu yakulinji mauno. Tiyambe ndi a Shadrack Namalomba olankhulira boma. Mukutimva, bwana? Ino munatiyitana kuti tikhale nawo mpulogalamu imeneyi, ndipo mmene timanenera nthawi zonse kuti boma la Professor Arthur Peter Mutharika limayika chilichonse pambalambanda kuti Amalawi adziona ndipo Amalawi adziyendetsa nawo bomali. Tabwera pano kuti no tidzamvere limodzi nkhaniyi ndikuti no tiyankheponso zina ndi zina zimene Amalawi kunjaku enanso akumafunsafunsa. Chabwino. A Jessica Bwira olankhulira chipani cha Malawi Congress, muli pa line. Mwadzuka bwanji, mayi? Ayi, zikomo kwambiri. Ine ndadzuka bwino. Ndiyambe ndikupanga congratulate my brother publicity secretary opanga rise to minister position. I think it's the first time tayankhulana. Congratulations and wishing you all the best. Ine ndadzuka bwino. Nanenso ndinene pano kuti monga oyankhulira Malawi Congress Party, ayi, tili pano kuti tidziwitse mtundu wa Malawi zimene zikutionekera monga a Malawi Congress Party, ndipo pamodzi tione kuti ndithu kodi tikupanga zimene Amalawi akufuna kapena tikumugwiritsa ntchito mipando kuti tibwezere kaya past problems, kaya titani. Ndiye nafenso ndinoyamika kwambiri kuti Malawi Congress Party imene inali imayendetsa mbuyomo ili pano kuti iyankhule kwa inu mtundu wa Malawi, tikudziwitseni kodi kuchitika ndi chani. Zikomo kwambiri pondiyitana. A Senior Superintendent Lyle Chipepani, dzina la bambo. Chimtembo. Chimtembo, ehe. Osati Chimtembo. Osati Chimtembo. Chimtembo. Yes. Ehe, tikulandireninso bwana, kuchokera ku Area 30 uko ku program imene yakulinji maono. Ndathokoza owahowa. Ndiperekenso moni kwa anzanga amene ndili nawo, Dr Namalomba komanso a Jessica Bwira. Kuno kunankhaka kwa chabwino. Ndathokoza kwambiri kuti mwatiyitananso kuti mumve mbali yathu, mwinanso tiudziwitse mtundu wa Malawi kuti kodi apolisi amagwira ntchito motani, nanga kuti zifike potere zimakhala motani. Ndiye tili pano kuti tipereke zimenezo. Zikomo kwambiri. Tiyambe ndi Anamalomba. Anamalomba, pakati pa boma lanu la DPP, chilowereni boma, lamanga ndithu anthu ochuluka, atsogoleri a chipani cha Malawi Congress amene akhalapo nduna mulamuliro wa Lazarus Chakwera, koma pali madandaulo kuti inuyo zinthu zimwazilowetsa ndale. Mukuwamanga anthuwa pa zifukwa za ndale, mulibe umboni yeniyeni, mungothamanga opanda Nkhani chakuitsata bwinobwino, kungowamanga anthu akupititsa kukhoti, pamapeto pake nkhani zisizikumaoneka kuti kuti zilokeradi koyenera, zikunjika koyenera. Mukuti bwanji anamalomba pa accusations amene onena kuti I think zinthu zitu ndi vengeance chabe, kungowawidwa mtima kuti atatiye ndithane nawo akongerezi? Ayi, zikomo kwambiri chifukwa mwatipatsa mwayi kuti tiyambitse nkhani imeneyi. Okay, ndinakakonda kuti mwina mwake wodandaulawo, popeza ndi amene ali pompawa, anakayamba kudandaula iwowo kuti timve kudandaula kwawo, kenaka ife ndikumayankha. Koma popeza mwandifunsa kale, ndingotero kuti ndiyankhe. Tikhoza yankha kake nditero. Tikhoza kuitembenuza, ayambe akabwerawo. Ndimaona ngati kuti nanga si wodandaula ndiwo. Chabwino. Pabwalo tikafika amayamba timayamba odandaula. ndi wodandaula. Timayamba ndi wodandaula. Akabwera, mukumana nzotani? Ufotokozeni mtundu wa Malawi, mukuona kuti ndi political prosecution? Ah, ine sindinganene kuti tikuona ngati, tinene kuti ndi mmene zilili. And chifukwa cha chimene chikundipangitsa kuti ndiyankhule choncho ndi chakuti chimwene angawa, Honorable Namalomba nduna, akudziwa kuti dziko lino lili ndi ma procedure kuti ukamafuna kumuyitana munthu umayenera kudutsa motere, motere, motere. Koma zimene takhala tikuona, and ubwino wake nafe taziona first hand, tikumapita kumene kuja ma summons asanapangidwe, kumapezeka kufika kumene kuja ma charges munthu sukutani, sukuwadziwa, and procedure yoyenera kudutsidwa sinapangidwe. Wiki yatha yomweyi tinalowa mkhoti nkupeza kuti boma silili ready. Chonsecho amauzidwa, anauzidwanso ndi a magistrate pa nkhani za ena amene anamanga kuti kodi zikutheka bwanji kuti mukufufuza pamene mudziwa kuti simukuyenera kumanga munthu mulibe umboni wokwanira? Pena tikumati kufika kupeza ma charges aja akusintha, munthu uli mkhoti kale, waperekanso statement kale, ma charge akusintha, ma charges akusintha. Pena kumachita kuona kuti anthu akukuuza zinthu zoseketsa ngati ayi, unapita kumaliro ndiye sunayankhule bwino kumaliro. Tayamba liti dziko la Malawi kumanena kuti simungasese maliro, sungayankhule zakuti toka? Ineyo ndi achimwene anga anamalomba timadziwa kuti pa chikhalidwe chathu wolira satseka pakamwa. Ndaonapo ine ndi maso anga kupita ku khoti kuti tikungopita kukamvera mulandu, ndikupezeka kuti onse amene avala za uniform, uniform ya Malawi Congress Party, kumangidwa. Mundiuze niwe pamene mwakhalapa kuti ngati musakutsata kuti uyu ndi wachipani, nchifukwa chani mumapezeka kuti pena kumaolana oti angobwera kudzangomvera mulandu? So ine chimene ndikufuna ndilongosolera awawa ndi chifukwa chani anthu amene mukuamanga kumapezeka kuti mulibe ndondomeko yowamangira, sinatsatidwe. Chimene mungodziwa nchoti uyu anali nduna, and pano mwachita kumva kuti kuli chilisi, kuli matimu oti apangira oti sakana anthu amenewo. Kumakhala pa kumamva kuti panopo mwamanga ngati mukuchepetsa, mukuyena mmanga akuti akuluakulu. Chimene anthu mukuyiwala ndi ichi: umu ndi mbwalo. Lero muli inuyo, mawa kudzakhala ena. And kwa ife taonetsa Amalawi kuti tidalowa kukakonza dziko, osati kukabwezera ndewu yawakuti. Ubwino waketu anthu a DPP mumanena nokha, muli ndi anthu kumene kuja kuti akatsuka pa podium akumachita kupita ku polisi, "Musadandaule, pompano pompano akubwera." Mukhala mutadzaza pano, osati tikunena za miseche, kumanena pamaso bwinobwino, abwera wakuti ndipo muona adzaza muno anthu amene watithana nawo. Ife sitimadziwa kuti pa 16 September munalowera kuti mukathane ndi wanthu. Nde ndiakumbutse anamalomba kuti ntchito yoyendetsa boma ndi ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali mchakudya, ndi ntchito yoonetsetsa kuti kuchipatala kuli mankhwala, ndi ntchito yoonetsetsa kuti anthu akupita ku sukulu, ndi ntchito yoyika misewu, ndi ntchito yoonetsetsa kuti dziko lino likuyenda, Malawi 2063 akutheka, osati ntchito yomanyadira kuti tavimana fetereza amene wafa ndi njala. Sitimadziwa ife kuti 16 September tinavotera anthu oti azichita kuzimenya pachidani kuti mtundu wakuti wakuti ufa njala, mtundu wakuti wakuti sulandira fetereza. Nde ifeyo monga Malawi Congress Party tudziwa kuti kutimangako mukumamanga anthu chifukwa cha kuti ndife andani, ndipo mukufuna kuti kunjaku anthu azingotiganizira kuti tinalakwitsa, ndamene takulakwitsani. Ife tidziwa zimene tidapanga, Amalawi adziwa zimene tinapanga. And ubwino wake malamulo a dziko lino amati ukamangidwa ndiwe suspect until proven guilty. Oti zonse tikupanga apapazi, Amalawi kumbukirani, dikirani adzatipeze kuti tili guilty. Ife, ine ndili panoni, mudikire kaye kuti kodi mmene mmadziwira ndale inu, munthu akadzuka apa nkunena kuti tiwina, walakwa, amakhoti adzayang'ana. Nde ndiyimire pamene popo nawo. Chabwino, tipite kaye kwa Superintendent Lael Chintembo. Bwana, nkhani tu ndi imene akuti mmapita kukamanga anthu osauza ma charges kuti walakwa chati, kuganiza kuti walakwa chakuti, basi ukasunga. Mwina pali chitsanzo cha, sikuti nzobisa, cha Richard Chimwendo Banda, kuwasunga mchitokosi nthawi yayitali. Pamakhala malamulo onena kuti munthu ande belo nthawi yakuti, mwango asunga mmene muja. Zinthu ngati zimene zakudandaula akabwera, zatifotokozerani, kodi mmatsatira ndondomeko zotani pomanga anthu amenewo? Zikomo kwambiri. Choyambirira ndiyambe ndikufotokoza kuti malamulo akulu a dziko lino, section 153, imanena kuti apolisi ndi nthambi yoyima pa yokha ndipo imagwira ntchito zake moyima pa yokha. Ntchito yathu yayikulu ndi kuteteza anthu ndi maufulu amene adapatsidwa m'malamulo akulu amenewa. Tikapita ku Police Act, akunena ntchito zathu zochuluka, koma ndimafuna ndinene ziwiri zokha mokhudzana ndi nkhaniyi. Pa ndime 4 mupeza kuti ntchito imene akutipatsa ndi yoteteza, kufufuza komanso kupanga detect milandu imene ikuchitika. Ntchito yachiwiri ndiko kugwira komanso kuwatengera anthu onse amene akuganiziridwa kuti alakwira lamulo ku bwalo la milandu. Koma nanga timagwira ntchito bwanji ngati apolisi? Ifeyo timagwira ntchito tikalandira information kapena kuti tikalandiranso dandaulo. Nthawi zina milandu ina yoti tikuita kuona kuti iyi ikuchitika, pameneponso lamulo latipatsa mphamvu kuti tikhoza kugwira ntchito. Ndithamange ku nkhani imene tikukambirana lero. Funso nkumati, kodi mudalandirako dandaulo? Yankho lathu ndi eya. Ndiye mwa ntchito yathu, malingana ndi momwe tapatsiridwa mu lamulo lalikulu, ife tikungogwira ntchito yathu momwe zilili. Choncho pamene patentimvetseni, ifeyo sitingangodzuka lero kuti ayi, ndikukamanga ansisia, palibe mfundo zenizeni zoti tiwamangire. Mukati anthu ena akudandaula kuti sitikuchita bwino, tikuyang'ana mbali imodzi, malamulo omwewo atu, ndime namba 41 ya malamulo akulu mu Constitution, akupereka mphamvu kuti akhoza kupita ku khoti ndi kukadandaula ngati remedy kuti ayi, apolisi sakugwira bwino ntchito yawo, akungotimanga popanda chifukwa. Choncho kufotokoza kwanga kukhale kumeneko kuti palibe amene akutituma, koma tikalandira dandaulo kapena tikapanga detect kapena tikakhala ndi information, timayenera kuti tigwire ntchito. Munakamba nkhani yoti anthu timangoasunga nthawi yayitali. Mwewa akutipatsa mphamvu kuti anthu tikhoza kuwasunga kwa maola 48. Ngati tikupitirira pamenepo, timakhala kuti tapita ku bwalo la milandu, takapempha kuti awa tiyeni tasunge kwa maola awa owonjezera chifukwa ichi. Bwalo likakhala kuti lili convinced, timatipatsa mwayi umenewo kuti tikhoza kutero. Ndiloleni kuti ndimire pamenepo kwa nthawi ino. Ana Malomba, tibwere kwa inu. Simukumatuma apolisi inu? Alo, ana Malomba, Honorable Namalomba, khanga atithawira. Kundimva pamenepo? Kundimva? Pamene mwamveka. Ndimafunsa kuti simukumatuma apolisi? Apolisi akuchita act independently? Tiyambe ndi kuti ino ndikumva ndifunso ndipo ndiliyankha. Muliyankha? Eya, ndiliyankha, koma tiyambe ndi pakuti dziko lino limalamuliridwa ndi malamulo akulu a Constitution. Mu Constitution imeneyi tonse tinagwirizana Malawi kuti tizitsatira malamulo amenewo. Komanso mmalamulo momwemu mumanena kuti palibe, tonsefe anthu tili pansi pa lamuloli, palibe munthu wina wake ali ndi special favors kapena kuti lamulo limampatsa mafavour oti inu nokha inu, kapena inu ndinu andale inu, kapena inu ndinu akuti aku ndinu a MP inu, inuyo ndiye kuti inuyo simungamangidwe, inuyo ndiye kuti loko mutalakwa, loko mutaba ndalama, loko kwazunza anthu, inuyo simungamangidwe. Palibe zimenezo. Ngakhale president amene amakhala ndi mwina mwake Kamphepo kongochepa chokha kokha pa nthawi imene ali pa udindoyo. Akangotuluka, ngati anapanga zolakwika zophwanya malamulo amene, nayenso amakhalanso pampeni. Ndiyeno chimene tinganene apa ndi chakuti ifeyo ku chipani cha DPP tili ndife amene tili mboma. Komano mboma monso mmene ndikunenamo, malamulonso akunena kuti ngakhale inu mwabwera kuchoka uku kundale, koma mwabwera mbomamo, muonetsetse kuti mugwiritse ntchito malamulo aboma amenewa. Ndiye ndanena kale kuti malamulo aboma amenewa akupereka mphamvunso malamulowa ku polisi kuti agwire ntchito yawo mwa ukadaulo wawo, komanso malamulo omwewa akuperekanso mphamvu ku khoti kuti agwire ntchito yawo, komanso malamulo omwewonso akuperekanso mphamvu ku parliament kuti adzipanga malamulo. Ndi mmene dziko linolo lilili. Ndiye mukatifunsa kunena kuti kodi ife apolisi sitikumatuma, sitinga kodi polisi yake timene tikunenayi ndi yomwe ija imene inali mulamuliro wa Malawi Congress Party? Kuti mwafunse anzanga abwerawo, sikuti ntchito alowa nthawi ya DPP ayi, ntchito adalowa kalekale. MCP idabwera, idapezanso anthu ena mmenemo. Ifenso kubwera tapeza MC. Malawi Polisi ndi yomwe ija, kukhotiso ndi komwe kuja, ku parliamentiso ndi komwe kuja. Ndiyeno mukanena kuti kodi a DPP simumakhala ngati mukhala ndi mphamvu, exerting undue influence on the police, ife tikuti ayi. Wodandaula, amene afotokozera anzanga, ku polisi anthu amakadandaula, ndi akadandaula iwo amayambira pamenepo nkuona kuti tifufuze. Ndiyeno anthu akudandaula kumali kunoto, anthu akudandaula, anthu akudandaula akaona kuti mmene monga za East Bridge zichi, nthawi imene zimachitika zimene zichi, anthu kuti amadandaula, komana akakhala kuti iwowo pa nthawi imeneyo amaona adi, amaona apolisiwo mwina mwake, kapena kuti kachidachitika ndi chani. Mwina apolisi ndafunse kuti East Bridge, nkhani ya East Bridge sinachitike lero, idachitika nthawinso yakaleyo. Kodi apolisiwo pa nthawi imeneyo samaona? Ifenso timafunsa funso limeneyo kuti nthawi imeneyo polisi simagwira ntchito, vuto lake nali chani? Ndiye nkhani ya East Bridge ija yoti ndalama za nkhaninkhani kusowa m'Malawi muno, pamene ife tikuvutika m'Malawi muno, kumachita kusowa mankhwala kuchipatala, koma tu anthu amene amapanga zimenezo alipo, ali moyo, ena abisala ati chifukwa ndi ma members of parliament. Ndiye ifeyo Amalawi tizikakhala kwaona anthu amene azakumanena kuti yani tingowasiya apolisi agwire ntchito yawo. Kaya iwe ndi wa DPP, ukupanga zolakwika, apolisi akufikire. Kaya iwe ndi wa MCP, udapanga zolakwika, kupanga zolakwika, akufikire, iwo akagwire ntchito yawo. Ku Green Belt mukuona mmene zikuchitikira muja, anthu kuba zindalama zambirimbiri. Ndiye mmene mujamo akugwidwanso anthu mmene muja, ena si andale, ena ndi andale. Kodi wandaleyo, wandale azituka pa chulu kunena kuti ine mwandigwira, ndine wandale, chifukwa chani mundigwira? Osanenera enawo bwanji, anthu enawo, popeza ndi wanthu wamba? Ayi, lamulo sili kusankha kunena kuti iwe ndiwe wandale, iwe ndiwe wa wa wa- woti siwe wandale, ayi. Komanso zimene adandaula akabwira Anamalomba, aha. Kuti adaliwononga chifukwa chakuti adakhala kuti zinthu zinayi zamazikonza bwino, sibwezo timakhala ndi mavuto ngati amene wawa ku Green Belt ayi, anthu kwaba ndalama zimenezi. Sibwezo timakhala ndi mavuto ngati amene wawa kuti East Bridge, zoona ndithu makamusayinitsa president wa dziko zinthu zabodza, Sidakhala ndi mavuto amenewo. Anakhala kuti amagwira ntchito, sibwezo pano timanena kuti forex kudziko kuno kulibe. Anakhala amagwira ntchito, sibwezo manena kuti mankhwala kudziko kuno kulibe. Sikuti bwezo timanena kuti njala ndi imene yatipengayi chaka chathachi, sinakakhalapo zimenezi. Ife tabwera pano mene kudzagwira ntchito, koma tinene chonchi kuti apolisi tasi agwire ntchito yawo, aku judiciary agwire ntchito yawo, aku parliament agwire ntchito yawo. Ngati ali ndi vuto kuti malamulo, ma procedure sakuyenda bwino, iwowo a Malawi Congress Party ali parliament konko, tiyeni tipite kukhala parliament po tikasinthe malamulo ngati akuti ayi. Chabwino. Akabwira, Anamalomba, tipite kwa Akabwira. Akabwira. Ndimafuna ndimalizise tu. Malizisani. Apite, ali ndi udindo a Malawi Congress Party kuli malamulo kumene kuja, private members apite akalowe parliament muja nkunena kuti 48 hours imene timati apolisi amapatsidwa mpata kuti akamanga munthu, within that 48 hours amutengere ku khoti, tikufuna tithetse lamulo limeneli. Ali ndi mphamvu yopanga zimenezi. Alinso ndi mphamvu yokunena kuti iye ali ku judiciaryko, mumati mukafika kutisinthira malamulo, mukafika pamenepo kusintha malamulo kuti charge yake ndi iyi, ndi iye, mwati mwatisinthira. Alinso ndi malamulo mphamvu zimenezo, atha kupita ku parliament ukasinthanso zimenezo. Koma sikuti pano pameneno Zinthu zakhangati zasokonekera, madzi akachita katondo, anthu alakwitsa, ndiye tizibwera nkumatuluka kuna kuti nkumalira mokweza kunena kuti, "Ya ine, bwanji mukundipanga zimenezi?" Munthu udalakwitsa, udalakwitsa. Tonsefe ngati walakwitsa, malamulo ligwire ntchito. Nde tisabisale kuchitsamba cha ndale kuti ati ndale ndi zimene zikupangitsa. Ayi, apolisi samaona kuti wandale. Ine ndamangidwapo, ineyo ndamangidwa ambiri ambiri. Tikatenga mbezone kuti kodi polisi imagwira bwino ntchito, imagwira bwanji? Anthu ambiri adamangidwa. Tikati titenge list yaku kuyambira Mwanamveka, kuyambira Achaponda, kuyambira Agangata, onse kumangidwa. Tikaketa list yonse, kumangidwa anthu kuchipani. So tikamabwera pano kumanena kuti ndani, milandu yonso ili ku khoti komweko, tikudikiranso nafenso kuti kukhoti atigamula bwanji. Ndiye mwina mwake tingoyembekeza, asiye na apolisi agwire ntchito yawo. Ife sidabwere pano kumanena kuti apolisi mukutilakwitsa kapena kuti aa. Apolisiwo agwire ntchito, akagwira ntchito yawo tonse tiona. Koma ngati akukhotiko, tiapemphenso pano asamachedwe, kuchedwa osachedwetsa nkhani. Amalawi akufuna kuti akamangidwa munthu, akapita ku khoti kuja, azimutcha mlandu wake udzifulumira, mwina mwake within 3 months tidziziona kuti munthu akalowa kuujeni, wakalowa kundende uyu. Tikatero ndi kuti phunzirapo phunziro, chifukwa chakuti anthu amakuona ngati nokuti nkhanizi andalewa, andale akapanga zolakwika angopita ku khoti kuja kukabweza kumene kuja kukatulutsa pabelo, kenaka nkhani ija nkuyiwalidwa. Zimene zozo zisamachitike. Tikufuna kuti anthu, conviction should be secured. Anthu azipitadi kundende, akaseve jere chifukwa cha zoyipa zawo, akaseve jere chifukwa cha East Bridge, akaseve jere chifukwa cha Green Belt. Anamalomba, Anamalomba, Wanda ali ndi ndemanga apa. Wanda. Mmene Ndinakati champata ntafusa. Ayi. Asiye. Chabwino. Zambiri zosokonekera pamene pa. Chabwino. Uh-huh. Akabwira. Yes. Akuti kodi inuyo mumafuna kuti musamamangidwe akakuganiza kuti muli ndi mulandu chifukwa ndinu andale? Do you think you are above the law? Chifukwa iwo sakuti anamangidwapo Anamalombawo pazifukwa ndithu zimene apolisi anaona kuti nzokwanira pasi pa ulamuliro wanu, tikunena wa Malawi Congress. Now inuyo mukumangidwanso pazifukwa zimene apolisi akuona kuti ndizokwanira. Atchulapo pa nkhani ya East Bridge kuti nkhani imeneyi, Amalawi ambiri akuzunzika pano kusowerera zinthu zofunikira, chifukwa chakuti pakuganizidwa kuti boma lanu, anthu ena mboma lanu, nthawi yanu anasokoneza zinthu kumapanga ma deal ngati amene acha. Kuti kodi chifukwa ndinu andale mukuona kuti basi you are superior, you are above everyone, musamangidwe? Ayi, ndizomvetsa isoni kuti kaya ndinganene kuti ndi amnesia kaya ndi chani, chifukwa mmene amayankhulamo it was very hard kuti ndidzimvetserera. Chifukwa kunena zoona, afuna ndiuza kuti pamene akhala apa iwowa, ife tikuyankhula zinthu zoduka mutu. Maisa atawaona omwewa aku atawasunga Achimwendo days on end, 34 days, and I'm sure Honorable Namalomba can count the difference between 48 hours and 34 days. Honorable Namalomba knows very well malamulo a dziko lino and akupaimanido ayankhe. Anena iwowa kuti mutha kukadandaula. Yes, tapitako ife even ku judiciary kuja, koma ili ndi boma loti silimvera the other arms of government. Akunkuyu ali mkati, tinapita ku parliament. Boma ilili, they've refused kumvera anzawo amwina ya boma. Ngati akunena kuti tili ndi recourse kukasintha malamulo, funso, is that a reason yomaphwanya malamulo amene alipo pano? Malamulo ano amanena kuti musama musakhazike anthu, musawamanga opanda summons. There is even a ruling yoti boma, mverani malamulo a dziko lino, musamaphwanye. Kodi mukamanena kuti kuli anthu akudandaula, anthu anadandaula bwanji za azimayi anavulidwa? Munamvapo kuti kutsekulira mlandu? Onsewa bench yawo ya cabinet a people were full of ma kuganiziridwa. Koma apapa Anamalomba kuyankhula ngati kuti East Bridge zinachitika. Kodi iwowa ndi khoti? Anthu onse amene mwatenga pano, they are just suspects, sikutanthauza kuti anapanga. Ndiye mukamati ndi zimene munapanga a Congress, tinapanga chani? Inuyo mukuti judge to be guilty tisanagwidwe. Tikuyenera kutsata malo malamulo a dziko lino. Ndipo ine kwa nduna iyi ndikuphunzitseni bwana, tsatani malamulo a dziko lino. Amanena kuti we are just suspects until we are proven guilty beyond reasonable doubt. That is why nonsenu ku DPP mukutha kukhala nduna lero pamene mukuganiziridwa nkhani. Ena panopo muli ndi nkhani zokhudza ndalama zinasowa pamene Chakwera ankapangidwa swear in. Anakugonekani 48 days, 34 days ku polisi ndani? So my plea kwa iwowa, aziyankhula zinthu zimene ali ndi umboni. Don't come ku mtundu wa Malawi ndikumakamba ngati kuti MCP is guilty pamene makhoti sanatipeze kuti tili guilty. Treat us along malamulo a dziko lino. Ife sitikukana kukafusidwa. Munatenga ana amene mumati, "Hey, awa ngazi kwanje." Kodi inuyo amene ankakhapa anthu posepa, anakawotcha banja linapsa lija, anapangidwa try? Nchifukwa chani milandu imene mukubweretsa ndi anthu amene mukuti ndi a Malawi Congress Party? Munthu ngati mufuna kuti mudzifunsa aliyense, tifunseni tonse. Bweretsani milandu ya amene anavula azimayi ku Blantyre uko. Why is it that nkhani zikufunsidwa ndi zimene mukuganizira kuti anthu onse ndi a Malawi Congress Party? This is unfair and nkulakwa, and zimene mukupangazi mukutipangira campaign, mukuwadziwitsa anthu akuti mukutiopa, chifukwa record yathu pamene mwapita kukayankhula kulinji, mwayenda pa msewu umene tinayika ifeyo. Pamene mulipa ngati mukudya chimanga pano, ndi chimanga chimene chinapangidwa ndi mega farm ndi zochitika za Malawi. Panopa mafuta mmathira pompano ndi G2G yaChakwera. So today musayima apa nkumanamiza mtundu wa Malawi kuti palibe zimene MCP yapanga. When we were in parliament, timamvera malamulo, sitimapanga zinthu just on our own. Inu mabwera pano mukuyuza executive arrogance left, right and center, mukumamanga anthu kukafika kumene kuja kuti pita akafufuza. Then munakatengeranji mpaka na magistrate anachitonena kuti state? Ndikukumbutseni, don't abuse your power. Tsatani malamulo, osangoti tili pa mpando, we can do anything. Mudziwe ichi, Mulungu aliko kunja kuno. Zimene munapanga inu sikuti zatha. There will be a day of record. Ndelero kumakhala ngati kuti ife ndiye tidawononga dzikoli. Akulu, ifeyo record yathu in 100 days ndi zimene mwapanga apapazi. Dziko lino silinaoneko anthu otsitsira ndalama anthu. Dziko lino silinaoneko anthu okweza mitengo imene makwezerapo. Inu munkati tikangolowa titsitsa. Mwatsitsa chani? Lero anthu akufa, akuvutika apa. They can't even go to work. Go and ask an average Malawian, akuvutika ndi kubwera kwa inuyo. Sitinkadziwa ife kuti kunja kuno civil service ili ndi mtundu, anthu ogwira ntchito olandira fetereza ndi achipani chakuti ndi otere mwakuti. Look, you are a joke of a president, of a ujenu, of an administration. Amalawi akuvutika. Ngati ati akusankhanidi, they are regretting, chifukwa inuyo chimene mwapanga, mwatenga unyolo. Unyolo umene mukumangira Chimwendo, mukundimangira ine, kaya mukummangira Kunkuyu, si umene utsitse mitengo pamalawi pano, never. Nde pano ndineneretu, musamati yankhule ngati kuti mwatipeza guilty. No, we are just being suspected. Ine pamene ndakhala pano, I'm not walking around as a guilty person. I'm walking around as munthu amene akufufuzidwa. Chabwino. And my nduna concerned must treat me as such. Chabwino, Akabwira. Otherwise, dziko lino. Chabwino, Akabwira. Chabwino, Akabwira, tibwerenso kwa inu. Wanda, nkhani ndi imeneyi. Ena akuti ayi, anthu andale adzimangidwa namalomba, no one is above the law. Akabwira akuti ayi, inuyonso nthawi yanu mukasokoneza zinthu, koma milandu ya koma milandu yanu panopa simukuyitsatira, sikuoneka. Anthu andalewa kodi are they above the law? Yambire pamenepo. Nkhani imeneyi tikuyenera timvesese ndi amikwiyo. Kuli amene akhulupirira kuti akuchitidwa nkhanza, then pali amene akunena kuti ife sizikutikhuza, tungoyang'ana malamulo. So ndikumvesesa kuti ndi nkhani yokuti Akabwira ndi Anamalomba pano pakakhala aliyense akunena mbali yake, wina akunena mbali yake, mwina apena ma emotions ngati mene akutulukira papamo. Koma chimene ndimafuna ndi mwina ndingonenapo, Elvis, mokumbusana, ndichokuti pali mbali zitatu eti. Pali mbali ya polisi imene anafotokozapo Achimtembo aja kuti zimakhala bwanji. Mwina nakakonda nakanena kuti kodi munthu amamuuza pati kuti awanda tikuzakutengani chifukwa mwapalamula mlandu wakuti wakuti, kapena amatha ngokutenga kwakuuzira kumene ukupitako? At what point do they tell you kuti tabwera kuzakutengani chifukwa cha mlandu umenewo? Ndi imene ndikupita kwa Chimtembo, ndikapita kwa anzathu oyankhulira boma, Anamalomba, funso ndilo kuti kodi imene amakambira muchete, amakambapo kuti ifenso tikudikira milandu chanchani, tikhala tikuona Kuti apolisi omwewa akumapitanso makatenga even ma sitting cabinet ministers kuti apajatu muli nkamlandu kanu kena kuku, tabwera kuzakutengani, kapena makhoti tatha kwaona akupanga, akupitiriza milandu zimenezozo, kapena pano imakhala kuti amene ali mkati ndi kuti zake zili pabwino, milandu izikhala kwa amene ali kunja? Kwanza athu mwina aku Congress, Mike Kabwira, ndikuti chikuvuta ndi chani? Kuti yes, ndizopweteka pa nthawi imene mwina ukufuna kuti upeze chilungamo. Kodi sakuakhulupiriranso makhoti athu pamene akudandaula kuti mwina ena akhoza magwisa ntchito mphamvu zawo? Sangafune kuti akamve kuti makhotiwo akanena kuti chani? So zimene anene makhotizo, zimene zikhoza kuwapasano mwina ujeni ino moral ground kuti they can stand on that and say kuti even makhoti anatsutsana nanu kuti zimene munatitengera, milandu imene matitengera, because makhoti ndi amene tidapasa mphamvu zoti ndi amene azitanthauzira malamulo komanso kupereka zigamulo. Do we have trust in the justice system? Alright, tipite kwa Achimtembo. Nkhani ndi imene yakuti munthu mukamamuganiza kuti wapalamula mlandu, mmamuuza pati, mamuuza nthawi yanji kuti iwe tikuganizira zaku mukamanga, kapena mangutha kungotenga kukasiya kusero, kenako azinazo kumafotokoza nthawi ina? Achimtembo, hello, bwana Chimtembo, mukanalibe pa line kapena matithawa pang'ono? Yeah, amene wakhangana atithawa pang'ono. Tipite kwa Namalomba. Namalomba, kuti kwanu kuso kuli milandu ambiriru, malinga ndi kunena kwa Brian Banda, muli ndi mabelo mthumba. Kuti tione milandu yanu ikusuntha amene ikusunthira yawo mmene mukaganizira ku Malawi Congress Party, Anamalomba? Zikomo kwambiri. Mwina kungodandaula, wadandaulira Akabwirawo. Pano tili pano ndi pa national broadcaster, tikuyankhula ndi Amalawi. Ndi mwina popeza ali kulira, kulira kwina kumafuna kumalira bwinobwino, komano kosafunanso kukhala ngati kunyoza anthu ena. Titero kunena kuti nkhani imene tabwera pano, iwowo akudandaula ku Malawi Congress Partyko kunena kuti anthu awo akumangidwa pa zifukwa za ndale. Nde ife tikubwera kuboma kuno kunena kuti ayi, si chifukwa cha ndale, anthuwo adalakwitsa. Enawo akumvekeredwa kunena kuti ali ndi adatengapo gawo la ku Green Belt, ndalama za nkhaninkhani zasowa kumeneko. Enawo akumvekeredwa kuti East Bridge kumenekonso adatengako gawo, nkhani ndalama za nkhaninkhani kumeneko zidasowa. Ndiyeno akumvekeredwatu, they are presumed innocent, akungoganizidwa kuti adalakwitsa. Ndiyeno apolisi nkumatenga anthu aja nkupita nawo ku khoti. Ku khoti kuja chimene tikufuna nchakuti kumeneko kwa khotiwo agamule, anenedi kuti inu ndinolakwa kapena iyayi. Ndeno iyo ndinganene kuti first phase ya securing a conviction imapa ndi choncho kumene kuti anthu atengedwe apite ku khoti. Ku khoti kuja akagamule. Ndi akanena no kuti first phase imene iyo ikuchitikayi njandale, tikunena kuti ayi, zolakwika zidalakwika. Amalawi tizivomera penepo, zolakwika zidalakwika, ndipono tiyende ndondomeko ya malamulo yakuti zolakwikazo zisadzachitikenso. Anthu amene adalakwitsawo afike ku khoti akagamulidwe. Ndiye tikamapanga choncho ngati pa DPP, pamene Amalawi adativotera kwachotsa iwowo Amalawi Congress Party mbomamo, amativotera amanena kuti mukathane ndi katangale amene amachitika pa nthawi imeneyo, mukathane ndi mavuto amene amachitika pa nthawi imeneyo, osowa chakudya, osowa forex. Ndiye pamene tikuyamba kugwira ntchito imeneyi, tamaliza ya forex, ndimene tikugwira ya chakudya tayimaliza, tikugwira nkhani yaone kuti katangaleyo akatheke, akathedwe, tikathetse. Ndiye wasanena kuti tikupanga zandale. Ngati amapangawo zandalezo ali wandale, wandaleyo ndi munthu Mmalawi. Ife sitiyang'ana kuti uyo ndi wandale, tiziyang'ana kuti munthuyo ndi munthu walakwitsa malamulo. Ndi Ndiye mukanena no kuti inuyo a DPP muli ndi milandu, milandu yotu idakalipo, ndipo kutsogolo mudzionanso anthu akupita. Anthu amapita atu ku khoti, sikuti anthu sila amapita ku khoti. Komano kupita ku khoti akakuti mabero, umatha kupititsa loya wako, amakakuyimirira kumene kuja, akakamba nkhani ija bwinobwino nkubwerera. Sikuti nthawi zonse akakupititsa akakutulutsa pa khoti umayenera ukalowa mu khoti. Pokhapokha pa khoti wakuitani kuti inu bwerani mudzakhale nawo mu khoti momuno, umapita. So tikanena no kuti ayi, iye azizioneka, muziziona boma la Professor Arthur Peter Mutharika likuyendetsedwa mwa malamulo. No one is above the law. Chitero kuyankhula kwake kunena kuti tiyeni nthawi mwina mwake tinene kuti mawa kumaliopa, mawa kumaliopa. Nthawi ya iwowo umene anali mboma kumachita kukhala ngati kuti iwowo ndeno Mulungu wa dziko lapansi. Chimene anganene wina aliyense kumeneko, chimene anganene iwowo akabwera nthawi imeneyo. Anali omaliza mawa kumaliwopa kuja kuno kumasintha. Amalawi ndani waka dziko lino ndi amene amasintha atsogoleri, ndi anasintha utsogoleri. Chabwino, Namalomba, timve maganizo a Malawi aja pakati tibweranso kwa Kabwera posachedwa apa. Charles Chingini ali mboma la Thyolo. Charles, ukundimva pa line pa? Inetu howahowa, ndikumva bwinobwino ase. Chabwino, bwalo ndi limenelo. Talankhula ndi Amalawi, timve maganizo ako, timve maganizo awo pa nkhani imene tikuyambirana lero. Ya, zikomo kwambiri zanga. Pano ndili ndi tili kuno ku Thyolo kumene tikucheza ndi Amalawi amene akutsatira bwino program imene ya lero. So tikuzoyambirira, tikucheza ndi abambo amene tapeza kuno ku Thyolo. Tikuzoyambirira, tidziwe dzina lanu. Ine ndi Sande Chisale, kuno kulichenji kusola. Chabwino, nkhani mwayimva imene ikukambidwa? Nkhani imene ikukambidwa kaini. Akuti kumangidwa kwa andale akalekale aja ndi boma limene lilipoli, akuti zikuchitika chifukwa cha ndale, ena kuti aya ndi malamulo akugwira ntchito ake. Inu mukutipo chani? Ineyo imene ndikuonera ineyo kumbali yanga, ndikuona ngati kuti si chifukwa cha ndale, koma lamulo likuyenera kuti ligwire ntchito mmene zimakhalira, chifukwa chembuyo muso tikaonetsetsa panalinso andale ena amene amamangidwa. Ndiye ndikuona ngati palibepo vuto lina lililonse lokhuzana andale kumangidwa. Kodi atakhala kuti ni munthu wapadera amene amachita zimene zinthu, nayenso kesa lamulo linaye mbusata ya? Ndiye ine ndikuona ngati chifukwa zimenezi palibepo chifukwa chena kuti akumangidwa chifukwa chena kuti ni ndale. Inu ngati Malawi, umakhulupirira mmene apolisi amagwirira ntchito yawo kuno ku Malawi? Polisi amagwira ntchito yawo mosatira lamulo monga mene zimene lakukhalira, chifukwa iwo ndi anthu omwe kuti lamulo ambidziwa kuna kuti lamulo ndichani. Dzina lija pachandani? Ine ndine Sande Chisale. Zikomo kwambiri. Apanso ndilinso ndi Malawi wina amene azitchule dzina komanso afotokozenso maganizo awo. Ndiyambirira tikudziweni. Ine ndine. Ya, mwamva program imene ikuyendera? Akuti kumangidwa kwa andale ndi boma limene lilipoli, akuti ndi kuchita chifukwa cha ndale. Inu mukutipo chani? Zanga ndikuti chifukwa cha ndale maneno, ndikuti malamulo agwire ntchito, chifukwa boma limene linalipo kalero zake inawo ambaso a DPP omwewa itangolowa boma kumene adasokoneza. Ulendo unonso awa ndi asange kupeteza kuti akuamanga adasokoneza. Inu mukhulupirira apolisi imene akugwira ntchito kuno ku Malawi? Mumakhutira? Ine ndimakhutira kwambiri kuzeka kuti apolisi amagwira ntchito bwino, amasata malamulo ndipo amadziwa amene imayendera malamulo, ndipo akugwira ntchito abreno agwire ntchito ndipo apitirize kugwira ntchito. Ngati anthu anapezeka kuti sokoneza, agwire ntchito yawo basi. Mawu anu omaliza ndodati? Mawu anga omaliza ndi kuti apolisi asalire iya, komanso kuti apapa apolisi agwire ntchito yawo, anthu asadandaule kuya kuikonseya boma ndimwe. Amalawi akumbutseni dzina lija paja. Ine zinanga ndikuabada. Chenga zikomo kwambiri mzanga. Umo ndimene ndachezera ndi Amalawi kuno kuThyolo. Za kwambiri Charles, chifukwa cha nthawi yako kumeneko kuThyolo, tayamika. Zikomo kwambiri. Yeah, tipite kwa Akabwera tsopano. Akabwera, mukadalibe pa line pa? Nkhani ndi imene funso imene afunda wandalija tingolibwereza, onena kuti simukuwakhulupirira mabwalo a milandu kuti mukhoza kukadandaula nkuthandizidwa nkutenga chi relief kumeneko. Hello, Akabwera. Hello. Yeah. Hello. Mwalimva funsolo ezi? Ah, ndisanami, line yanga imapanga break, nimangomva kuti akuyankhula ndi Ah, chabwino. Mabwana akuchero, koma sinamvetse akuti bwanji. Wanda amafunsa akuti kodi ndiye kuti inuyo mwataya chikhulupiriro ndi mabwalo a milandu mdziko muno, kuti mmene manenera muja kuti bwanji usapita, Namalomba amati bwanji simungapite ku khoti ukadandaula kuti akupangana abuse kapena akupanga abuse malamulo kapena power, khoti nkukuthandizani ya? No, ndi Mayi Kabwira, ndingo ndimuteri ndamva. Ndiyamikeso Wanda pakufunsa funso limenelo. Ife sitinataye ndipo sitidzataya chikhulupiriro mwa malamulo a dziko lino. Vuto la ifetu baja boma, it's three arms. Vuto la ife lili ndi executive, not ma genuine judiciary kapena makhoti. Even police is not our problem. Ife tikudandaula ndi politically motivated actions. Pamene takhala pano tikumachitofika poti mabwana aku executive branch kumachita kuyimba kuti wakuti uja mwantenga. Ifetu ndi Amalawi, timakhala ndi Mdziko momuno. So chonde, let me make it very clear, Malawi Congress Party sinataye chikhulupiriro ndi makoti, ndipo tikavutika tikumathawira kumene koko. Tili pano kuli ma ruling oti makoti akuno aonetsa chikhulupiriro chathu mwa iwowo. Mutaona titatuluka ndi Honorable Vitu, tinapanga affirm trust yathu, and ife sitikufuna kuti ngati mmodzi wathu analakwa asafufuzidwe. Tifufuzidwe, ndipo afufuze anyway, koma atsate ndondomeko. Akamayankhula Honorable Namalomba adzimvetsetsa kuti anthu sikuti angomangidwa tu East Bridge. Taonapo anthu kutengedwa chifukwa choti akuti simunayankhule bwino pamaliro. Ndiuzeni kuti Mmalawi utiyo amene angakane kuti maliro akazombo? Honestly, munthu ukapita umene kuja ukanene kuti takutenga because of this. Tiyeninso tivomere where we made mistakes, anthu a DPP, and the goodness mmapanga masana likuswa mtengo. Ife tilibe problem ndi court, ndipo tilibe problem ndi kufusidwa. Munthu ukatenga public office ukuyenera kufusidwa kumene umagwiritsa ntchito ndalama ya Malawi. And ife chimene tikungonena, potifunsapo musatinene kuti mwatipeza ndi mulandu kale. Aa, ndiye chimene ndikukana tini. So no, honestly, nkhani ili pano siyoti ife tisafusidwe, aa. Ndipo mwationa, aliyense amene walandira belo akumakachongetsa belo. Aliyense amene wauzidwa kuti bwera ku khoti, tikupita, koma tikukana zoti itanazi mosatsata ndondomeko. Nkhani imene even makhoti avomereza kuti no, anzathu uku gwirani ntchito yanu motsata malamulo a dziko lino, ndiye zimene tikufuna tife. Ndiye pano kuti wina adzikati haiya, Malawi Congress Party sikuthawa milandu. Ife tili pano to make sure kuti Amalawi aona kuti tinayendetsa zinthu bwanji, ubwino wake imene tinkayendetsera. Aliyense akuona tinayika izi, tinayika izi, tinayika izi. Lero akamabwera kudzafunsa kuti chakuti chidayenda bwanji, they are very welcome, ndipo timapita tonse. So sitikukana zimene zonse, koma mwaona nokha kuti munthu woti ali ku parliament kumamangidwa, malamulo a dziko lino amanena kuti pali immunity. Dzulo dzuloli ma parliamentarians anapita kukafunsa, kodi a Speaker, chikuchitikachi ndi chani? Sikunena kuti tikuti afusidwe, tikuti afusidwe motsata ndondomeko basi. Ndiyo nkhani imene Malawi Congress Party ikukamba pano. Ife tili ndi full full trust in makhotsi a dziko lino, ndipo timadziwa kuti opanda iwowa sitakalowa even boma last time. Popanda makhotsi sibwenzi pali bata limene lili Malawi muno. Timapanga appreciate kwambiri, ndipo tidzachipanga submit ku makhotsi forever and ever. Ndife chipani chotsata rule of law, sife chipani choti sichimvera parliament, sife chipani chozimenya pa mtima kuti ife we can do anything we want to do. Hayi, ife kaya mkuyendetsa kwa FISP, kaya ndikuyendetsa kwa NEEF, kaya ndikuyendetsa kwa chilichonse, timatsata malamulo amene anayikidwa mu ntchito ofesi imene tikugwirayo. Akabwira, ifetu tikuyamikireni ife chokhala nafe programu ya lero ya Kulinji. Mawu anu otsiriza ndi amenewo, nthawi yatithera. Namalomba, mutsiriza bwanji topic yathu ya lero? Zikomo kwambiri. Kumalizira nkhani imeneyi, kumalizitsa, titito kuti kudandaula kwa iwowo umene akudandaulako ndi kudandaula, kudandaulira kwa ndale, kudandaula kwa ndale. Akudandaulira a DPP, sakudandaulira apolisi. Ife kwathu nkumada, sakudandaulira akukhoti. Ife kwathu nkumadabwa kuti DPP ndi imene imakamanga anthu amenewo, chipani chathu chimene chikumatenga anthu kupita kukhoti. Iwowo a Malawi Congress Party adaluza, kuluzako tidatulutsa ndife ya DPP mboma, owatulutsa anali Amalawi. Amalawi adasankha pakati pa DPP ndi Malawi Congress Party. Ndiyeno atisiye tiyendetse dzikoli, osati pamene apolisi akugwira ntchito yawo pena pake akangomva tsowo ayi DPP, akangomva kuti ayi, akangopunthwa pang'ono DPP. DPP si imene ikutenga anthu kupititsa ku khoti, ayi. Apolisi agwire ntchito yawo. Ngati iwo mbuyomo amayisokoneza polisi kumayilamulira, ifeyo sitikupanga nawo zimenezo. Tasiya apolisi agwire ntchito yawo, akukhoti agwire ntchito yawo, akupalamenti agwire ntchito yawo. Ngati ali ndi vuto ndi kagwiridwe ntchito mmene akunenera kuti ma procedures, apite akadandaule kuli ma checks and balances. Kaya kukhotiko apita, akaona kuti sakuwathandiza apita ku Supreme Court. Pali zambiri zimene zimachitika. Ndiyeno ifeyo si apapa nene kuti ife, kwa ife a DPP, boma lathu, president wathu, ife tikulamulira dziko lino mmene Amalawi anatiuzira kuti tilamulire dziko lino, tatumikire, tipange protect ma interest awo, ndalama zawo zikhale kutino zili bwino. Ife titero kunena kuti nkhani imeneyi wogamulatu ndi Amalawi. Titha madandaula pano, koma wogamula ndi Amalawi. Amalawi ndi amene akudziwa. Ndikutero kuti zikomo kwambiri chifukwa chakuti munatiuza kuti tibwere pano, koma DPP chipani cha DPP sizikukhudza naso ndi izi zochokera zaku polisi, zakukhoti ndi zakuti zaku parliament. Wanda, zikomo Namalomba. Wanda Chimtembo siwapasa mpata. Amenewo khangati achimtembo mukatalibe pa line, mbona ngati anatithawa nthawi inake. Elvis, ndili pa line. Chabwino. Line yanu lero ikumveka modukaduka kwambiri, koma ngati mukundimva, Apa tikukumva. Ngati apolisi, ndibwerenze kunena kuti ifeyo ndi nthambi yoyima pa yokha motsatana ndi section 153 ya constitution. Ndife oyima patokha, timamvera mabwalo a milandu, kotero kuti ngati mbali ina itaona kuti apolisi sitikutsata zimene tinayenera kutsata momwe malamulo akunenera, akhoza kupita ku khoti kumene malinga ndi section 9 ya constitution yomweyo ikatanthauzire zimene zikuchitika kapenanso kupereka ma remedies amene angakhalepo ngati ataona kuti alakwiridwa. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri, bwana Wanda. Ine chimene ndingayankhule, Elvis, ndichokuti zimene tikunena ndi zimene tikuchita zizigwirizana. Ngati tizinena kuti apolisi ndife woyima paokha, tizionekadi kuti ndife woyima paokha. Ngati tizinena kuti ah, ife sitikukana kuti iyayi tisamangidwe chanchani, tisamaoneke ngati tikuchitanso obstruct justice. Tizilola kuti ma nthambi zimene zinapasidwa ndi mphamvu zifufuze ntchito yawo mpaka na chilungamo chituluke. Ngati tikunena kuti ife sitimalamula anthu kuti akamange awa, ndikuti amene waphwanya malamulo kwa mbali zonse, kaya ndi osusa kaya ndi akuti, azioneka kuti aliyense lamulo likumpeza. Kwa ine ndimanena mobwerezabwereza kuti even apolisi samanga munthuyi, ndi lamulo limene limamanga munthu. Ukaphwanya lamulo, lamulolo lizikugwira wina aliyense posatengera kuti ndi wacha. Lamulo lisamakhale loona makaka a munthu. I don't think munthu unganene kuti ine namangidwa chifukwa cha lamulo la ndale, kaya namangidwa. Lamulo ndi lamulo limene ngati dziko mmagwirizana. So Usanapite kwenikweni, koma umaona bwanji nkhani yonena kuti boma likasintha, amene amamangidwa kwambiri amakhala aboma lapita lija? Pali balance amene ndikuti zinthu zikuyenda bwinobwino. That's why ine ndinanena kuyambirira kuti ngati apolisi amanena kuti ali independent, akuyenera kuti azikhaladi independent, chifukwa sometimes umazaona ngati kuti kodi apolisi angathe kuyima pa chulu nkunenadi kuti ifeyo timagwira anthu popanda any influence, kapena timatulusa munthu popanda any influence? Ngati pamakhala ma influences ena ake amene amachitika, ndiye kuti ma influences amenewo amakhala kuphwanya lamulo. So anthu pena amatha kudabwa chifukwa cha mmene zinthu zikuchitikira, because when you're being fair, even pa nyumba, kaya ndiwe kholo, ana amatha kuona kuti ah, mwana nzathuyi khala ngati amakhala ngati akonderedwa, pamene mwana wina mazadabwa kuti kodi inedi ndine mwana wa nyumba momwino, kapena ine munachita mwina kanditenga kwina kwina kwake. Kwake, kapena ndine wamasiye, kapena munandichita adopt. So in the way you exercise that fairness, I think it must not just be seen, koma it must be delivered in that way, chifukwa kungoona ngati sometimes sikupanga, koma chinthu chachizipangika kuti wina aliyense azikhutisidwa kuti ah, anthufe we are being fair. Chabwino, Wanda. Yes. Tathokoza kwambiri chifukwa chobwera program yale yakulinji. Ndathokoza. Tithokozenso Charles Jengeni chifukwa cha nthawi yako ku Thyolo, komanso nonse amene Umo ndimo mmene analili macheza pa wailesi ya Times. Mwaphunzirapo chani? Ndi nkhani ziti zimene zakugwirani mtima zimene ankayankhula uyo Shadrick Namalomba? Mukugwirizana nazo? Nanga wamkulu wa polisi uja mmene ankayankhira mafunso aja, mwakhutira nazo? Nanga mukumvesesa mwachidwi, kaya molira tiyankhule choncho, ndi mmene akulankhulira Jesse Kabwira? Inuyo mukugwirizana nazo? Muli mbali iti kwenikweni? Kapena mwina muli mbali ya akuluakulu a Times amene ankupanga pologalamu imeneyi, kapenanso mwina muli mbali ya ineyo amene ndangokhala confused, chifukwa zonse ndi zandale? Akazabwereranso a MCP mboma, azayambanso kumanga a okhaokhawo a DPP. Maganizo anu, mukuganiza motani? Is your boy Sam Mavita. Tionane mu video yotsatira.